Betur, ef ég hef sagt þið í byrjun tímabilsins að þú þarna myndir standa hérna sem á leiðinu upp í úrvalsdeild, hefðirðu trúað því? Nei, ég hef ekki trúað því fyrir 2 mánuðum. Vorum við ekkert á rosalega góðum stað og heldur við vorum 5 sigurleikir og 7 tapleikir. En ég meina, það var ótrúlega, sérstaklega bara eftir COVID-pássuna, bara einhvern veginn endurstiltu bara liðið sko. Ég eiginlega bara ekki verið að gefa strákunum bara kredit. Þeir komu bara, það var bara því líku mótlætin í vetur og ég bara gef kredit á þá alla. Ég meina, þeir komu bara einstiltir inn í þetta og breyttum planinu okkar aðeins og það bara heppnaðist ótrúlega vel og þeir voru hrikalega andlega sterkir gegnum þetta og það er bara skrítið sko. Ég hef tekið í nokkuð viðtölum í tíðina, ég held ég hef aldrei séð það svona ánægðan og glaðan einhvern veginn, bara sáttan. Já, miðað við það sem gekk á í vetur, að þá er þetta sko alveg komið á óvart, af því að við erum búin að ganga í gegnum alveg fullt með eins og öll önnur lið, en það var bara svona innri barátta inn í liðinu og annað og það er ótrúlega gaman að sjá hvað bara þeirra þurfti á að halda og bara komum við allir saman og settum okkur markmið og kláruðum þetta og þetta var bara frábært. Þessi leikur var líka bara alveg frábært. Þið byrjuðu hann sterkt og enduðu hann bara glæsilega. Hvernig var upplagið fyrir þennan leik? Við erum náttúrulega bara búin að vera með sama upplagi gegnum alla úrslitakeppnina. Við erum með fáar skyttur, við erum með stóra sterka stráka, við erum stærri heldur en flest önnur lið og við svona nýttum okkur það nokkuð vel. En ég get alveg sagt þér að ég hef ekki séð liðið hitta svona vel í einum hálfleik. Þetta er örugglega besta sem ég sé. Þannig að virtist bara að vera að menn voru bara rétt innstiltir og ég fannst það líka á æfingu gær og æfingu morgun að þeir voru einbeittir, voru ekkert að fljúga hátt og voru bara einbeittir og svona skrappi í 5 mínútur og svo bara fluggirinn og það bara fór sem fór. Það var bara, er það nokkuð spurning hvort þú verður hérna aftur á næsta ári? Ég á ekki að halda áfram? Ef ég verð endur á þeim þá verð ég hérna, ég hef verið hérna samt sko. Mér líður vel á Ísafirði. Þakka kærlega fyrir þetta og þakka fyrir síðustu vinnur. Takk fyrir.